А Сыктывкарын лӧсьӧдӧны уръяслысь парк. Дерт, пемӧсъяс сэні олӧны жӧ, но шойччыны кутасны медводз карса войтыр. Сылӧн дасьлуныс 75 прӧчент. Сэтчӧ ветліс миян снимайтан котыр. Сыктывкарса уръяслӧн парк мичмӧ. Уджъяс эз на помасьны, а карса олысьяс татчӧ волывлӧны нин. Шойччанін лоӧ кытш сикаса. Паськӧдчас вӧрын, 10 гектарын, Морозов да Димитров улич туй костын. Ин лӧсьӧдӧм могысь кералісны сӧмын 4 процент пу. На территории предполагается четыре площадки. Тані лоӧ нёль площадка: амфитеатр, кык челядь да ӧти спорт площадка, кытчӧ сувтӧдам тренажёръяс. Уджъяс нуӧдӧны «Карса лӧсьыд гӧгӧртас» уджтас подулын республикаса юралысь Владимир Уйба да правительство отсӧгӧн. Юкӧма сьӧм 50 миллион шайтысь унджык. Талун кежлӧ дась 75 процент уджыс. А сӧмын тӧлысь сайын на вӧлісны ыджыд мытшӧдъяс. У нас грунты оказались глинистые и некрепкие, скажем так. Тані вӧлі сёй, та вӧсна вольсалім пу, кыдз вӧрса туйясын. И со талун ми ветлам кос му вывті. Зэр бӧрын тані тшӧтш лоӧ кос. Туйяс вольсалӧма, би лӧсьӧдӧма, автостоянка дась. Регыд тэчасны уръяслы кормушкаяс. Уджъяс зільӧны помавны сентябрь тӧлысьын. Карса администрация корӧ олысьясӧс видзны выль ин.